Zot pou zot sorti, zot dir ou soley la tre for. Efektivman, li fer tre so. Me sinon, ki labsans di MSM dan sa eleksion la, inn pertirb leleksion la limem. Pa finn ena enn rezon det pou dimoun sorti, parski pa pou sanz nanye dan pei. Le gouvernman pou res dan gouvernman, bann lopozision pou res dan lopozision. Seki mo ti swete, mwa, se kikenn ki napa deza reprezante par enn parti o parlman ki eli demin, afin ki sa aport enn plis alafwa o parlman e alafwa o pei. Ou santi sa ve la pou realize la? Eski li pou realize? Li tre difisil pou dir li azordi, parski nou pena lapratik di sondaz pandan le zour de zeleksion. Si nou ti ena enn sondaz ki ti pe fer kouma dan lezot pei deza fer li, a 8 er se swar, nou ti pou ena enn indikasion kisannla ki'nn eli. Nou pena sa tip sondaz la, donk nou bizin atann demin. Mersi. Larive de elekter dan lezekol, tou les indike ki pou ena enn abstansion ase konsekan, ki pou pertirb lanaliz politik dan le kelke mwa a venir. Me tou les krwar osi ki parmi le 39 kandida bati, san dout ena sertin ki pou regrete ki zot inn gagn bate, dot pa. E enn ki'nn eli, li a gete ki li pou fer. Kanta mwa, kom dabitid, eli ou pa eli, mo res dan mo bann fonksion sur le terin. E si zame enn zour ou lot li eli, mo va amenn enn plis lor travay ki mo deza fer, kouma mo dir. Vwala, medam.